Hais ua niam ua txiv paub yom. Tsis yog ua niam ua txiv, txiv Tuam Mej Koob lwm Mej Koob ho. Tsis yog, mloog kuv tham no mas, txiv Tuam Mej Koob yom, tuaj tom ub tuaj yom. Kuv ces tsis paub tsi lauj, ces nws tsis tom ub tom no yom, lawv hais no yom. No lawv hais no tias kuv tseem tsis txawj los kuv ib nyuag seev lus me me no yom, ces hais rau neb muaj tseeb, ob tug txiv Mej Koob nej txhob xav cas yom. Xam leej txheeb xyuas leej yim ntag. Yog niam thiab txiv tus tub tom ub nws tsis txawj kawm ntawv, ntshe peb niam ua txiv tom no ntshe nws xav tias ntshe tus vauv tom ub nws yuav mus thov khawv no los koob no tom ua Txhob luag, txhob luag. Hais rau nej ob tug txiv Tuam Mej Koob tom no, hais rau nej tias, lub kaus, lub kaus, lub kaus, lub kaus yog, lub kaus. Tig lawm qab, tig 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 kev lawm. Tig no thiab, tig no thiab, tig no thiab. Tus ko, tus ko saum no. Rau niam thiab txiv tom ub, ntshe yuav tsis pub kuv tus me ntxhais coj mus rau nraug vauv lawv tej ntawd no yuav phooj ywg yuav kwv luag.